Аԥсуа драматә театр ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭызхша ақәыргыламҭақәа ҩба азнархиоит. Ԥхынҷкәын 15, 16, 17 асааҭ 5 рзы Аԥсуа театр шәаанаԥхьоит Гәдиса Ҭодуа режиссиорс дызмоу ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» иқәнаргыло раԥхьатәи аспектакль «Анашанатә лаба» ашҟа. Апремиера мҩаԥгахоит азал маҷ аҟны. Ашықәс ҿыц азы сынтәа раԥхьаӡа акәны иқәҳаргылоит ахәыҷқәа рыспектакль, уи сентиабр азы ҳазлагаз ахәыҷқәа рыстудиа раԥхьаӡа акәны иаҳнарбоит, хымш иҟалоит аспектакль Анзор Мықәба ииҩыз ала, «Иџьашьахәу алаба хәҷы». Абри даараӡа гәахәара адаҳкылоит ҳара. Сгәы иаанагоит, ибзианы ирыдыркылоит ҳахәыҷқәагьы, ранацәагьы, рабацәагьы зегьы ааԥхьара раҳҭоит. Убасгьы ԥхынҷкәын 25 инаркны 30-нӡа Аԥсуа театр иӡырнагоит аҩбатәи ақәыргыламҭа. Ҭаацәаныла узхәаԥшыша аспектакль «Ашықәс ҿыц азтәи аҳамҭақәа» дырбахоит асааҭ 11-и 13-и рзы. Алхас Шамба режиссиорс дызмоу ақәыргыламҭа апремиера мҩаԥгахоит атеатр асцена хадаҿы. Ҳазҭалоу ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзгьы аиҭарбара ҟалоит. Аурыс драматә театр аусзуҩцәагьы ашықәс ҿыц рҽаздырхиоит. Дара ахәыҷқәа ирыдыргало апремиера иахьӡуп «Пиратский праздник Новый год». В этом году будет ещё более интересный спектакль. Ставит его Джамбул Жордания. Спектакля детей ждут танцы, песни, забавные ситуации, игры. Это будет интерактивный спектакль, цель которого — подарить детям новогоднее настроение, праздничное настроение, потому что очень часто мы этого настроения как-то не приобретаем к Новому году. Вот эти спектакли как раз на это нацелены. Ашықәс ҿыц азтәи ақәыргыламҭа «Пиратский праздник Новый год» ԥхынҷкәын 27 инаркны 30-нӡа ахәаԥшцәа идырбалоит, асааҭ 11-и 13-и рзы. Аныҳәа ҳанҭалалак нахыс ажьырныҳәа 2 инаркны 5-нӡа еиҭаддырбоит. Акультуратә усмҩаԥгатәқәа рыдагьы аныҳәамшқәа ирылагӡаны имҩаԥысраны иҟоуп ахәылԥазқәа. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ԥхынҷкәын 18 рзы раԥхьаӡа акәны имҩаԥгахоит азал маҷ аартра. Уаҟа иқәгылоит афилармониа артистцәа. Амза 19 рзыҳәаны иаҳзаараны иҟоуп Москвантәи аҷкәынцәа. Ашәаҳәаҩцәа роуп, руаӡәк проект «Голос» ҳәа иҟоуп Урыстәыла, убри далахәуп. Концерт бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ақалақь акультура аҟәша аиҳабы Наала Хашыг лнапхгарала есышықәса иҟалҵо аконцерт амза 25 рзыҳәаны, ашықәс ҿыц иазкны илымоуп аконцерт, убри еиҿылкаауа лпрограмма ҳара макьана цқьа иҳаздырӡом, аха издыруеит уи иҟалҵо зегьы-зегьы бзианы иҟалҵоит. Бзиала шәаабеит, шәааи ҳәа шәаҳҳәоит амза 25 рзыҳәаны. Ҳазҭоу амза 21 азы афилармониаҿы ансамбль «Кавказ» ашықәс аихшьалатә концерт мҩаԥнагоит. 26 рзы ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абаза» ықәгылоит. Ажьырныҳәамза 10 рзы Аԥсны иԥшьоу аметрополиа ахәыҷқәа рзы еиҿнакаауеит ашықәс ҿыц азтәи ақәыргыламҭа аҳамҭақәа ацны. Амза 24 рзы афилармониаҿы алаф бзиа избо зегьы ирзыԥшуп КВН Аԥсуа лига алахәылацәа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.